Sciences is where tomorrow's healthcare leader takes shape. Pinagsubo kasi ng opisina na isuspender ang Sa tao ka mag-issue sa war on drugs, palagis man subutang hindi na ang tubig baha nung hinabot pa sa lampas na dahil siya na anas tirong tuming kalayo ang apektado kang kasunod. Newsbreak! Sa headlines kan mga barata, sospek sa panggagadan ki alias Ashley kang Milaor Camarines Sur nahahampang na sa kasong murder. Jesse Amrobrado Coliseum, magkakaiguanin major repair. Lokal na gobyerno kang Naga, iguanang pondo na gagamiton. 81 years old na lolo na igwang warrant of arrest para sa kasong illegal fishing, arestado sa Garcia Torena, Camarines Sur. Nagtapos na second Bicol Business Summit, naging produktibo sa mga partisipantes. Uyaan mga bareta sa aldaw na ini. Ako si Antoinette Eduardo. Jesse M. Robredo Coliseum magkakaigwanin major repair matapos madanyaran ka nakalihis na bagyong Christine. Mapon ang patrabaho pagtapos naman ang panahon ng tiguran asin bagyo. Aramon ta ang kompletong detalye sa report ni Christine Reyes. Saro sa mga naipangako ni Mayor Leni Robredo kan siya magtukaw bilang alkalde kang syudadin Naga, iyang pagpapakarahay kan mga infrastruktura para magamit sa mga importanteng aktibidad. Saro sa nasa listahan na magkakaigwan ng major repair, iyang JMR Coliseum na igwan ng budget na 200 million pesos para sa bagong disenyo kaini. Pinagsaro-saro ni Mayor Robredo ang mga bagong mahiling sa JMR Coliseum na ginikibong ang evacuation center pagpanahonin bagyo. Bubugtakan ang JMR Coliseum ni Sister Tangka pagribay nin mga bagong tukawan na pwede maging higdaan para sa mga evacuees and kaso may bagyo. Mabugtak man nin duwang CR sa taas kasabay kan paglaag din mga kwarto sa baba na masirbing kusina na pwedeng paglutuan kan mga volunteers as in pagripak ka mga relief goods. Ang gigibuhon kay sa Coliseum, lalaganan ng cistern sa irarum. Tapos babaguhon si mga tukawan. Ang tukawan niyan di siya nahihigdaan. So ang gusto ta nahihigdaan. Ito garo nagiging kama siya pag may evacuees. Tapos malaag ning duwang set ning comfort room sa garo magka-opposite side sa taas. So ngunyan baga may mga banyo sa baba, pero malaag ning mga banyo sa taas, duwang set. Pag duwang set saro digdi. Pero duman sa sarong banda, mapagibo kitang storage saka garo communal kitchen para pag may mga evacuees, either DSWD o volunteers nakakaluto duman sa may lugar na pagre-repack ng mga relief goods. Bago man ang salog kan JMR Coliseum, alagad naroot kan magbaha huli kan bagyong Christina. Huli kay ni plano nindang gibo na flood resilient ang salog para kung may baha, di itulos mararaot. Ang salog ba kayo bago, milyon yan pero naraot dahil kang baha. So ang sabi dapat ang maging salog niya na flood resilient. Tangarig di kita siging bago pag nagbabaha. Ang lugar talaga bahain. Daiman mapoon ang patrabaho ngunya na panahon ng tag-uran asin bagyo. Hulta kaipuhan igwang madumanan ang mga residentes na maibakwara. Urog na ang mga residentes kan barangay Tabuco asin Triangulo. Bagong lalawgon kan JMR Coliseum ang marirealisar sa masunod na taon. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Canzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, pinag-aadalan kan lokal na gobyerno kanaga nagibuhong source of revenue ang mga bakanteng espasyo na yaon sa baba kan JMR Coliseum na pinagrerentahan kan ibang opisina. Alagad huli sa presenteng kamugtakan kan JMR Coliseum, kadikit ang nakuko ang ingreso kan lokal na gobyerno. Susug ki Mayor Leni Robredo, saruman inisa sa indang papakarhayon kasabay kan patrabaho sa JMR Coliseum. Pigaadalan ta na maging source of revenue. Ipaarkila si mga spaces sa baba. Iusip pagpapagibot ang design na itong pwedeng paarkila. Ngunya nag-aarkilaman si ibang mga opisina dyan, pero dahil sa kondisyon kang Coliseum, syempre di kito na nakukuata. Pero sa hiling ko pag total si pag-upgrade kan lugar, mas makakakuman kita ning mas halangkaw na rent. Padago sa mga bareta,
Ipinasara ka na kaaging semana ang Bicol River Esplanade sa mga street vendors huli sa request kan Barangay Tabuco na sinda ang may kapot matapos na may mag-iriwal sa pwesto. Urog na igwa subuot tulong grupo ang yaon digdi. Sinabi ni Mayor Leni Robredo na tutugutan ninda ang mga paratinda na magpwesto liwat. Alaga dapat mayo na sindang ibang pwesto sa arinman na parte kan syudad. Ang nangyayari subuot ang ibang yaon sa Esplanade ang may orihinal na pwesto sa Plaza Rizal, sentro asin sa may Ninoy Cory Avenue, harani sa Sarong Mall. Ang mga vendors ang minomonitor kan task force na pinamamayuhan ni MEPO Supervisor Mr. Mon Florendo. Ang pinakainot kaya, naghagad sa tuyang tabang ang Barangay Council Cantabuk, si Kapitana Elisa Carmona. Nag-request siya na ipasara mo na si mga nagtitirinda duman dahil nagkakariribuk. So ang ginibot na pinadumanta actually tulong opisina ang pinadumanta, MEPO, SWAMO, sa PSO para mag-intervene. Si PSO saka si SWAMO nagsabi nga ni Sinda nagulpi si problema. So si grupo nagdigdi na 2 weeks ago. So pinag-urulayan ta na data aram na bako lang pala Sinda. Nagtitinda duman igwapang ang aram ko saro pang grupo. So itong inot na grupo 54, si Panduang grupo 27. Pero ngunya na aga na inform ako ni Rene Gumba na may pantulo pa palan. Hinagad ta sa MEPO na mag-intervene. So nag-urulay na. In fact sa MEPO ay sa market nag-urulay. Ang pinag-urulayan duman na gabus tatawan na ning lugar parareho ang size 2x4 pero bawal duman si branch na lang. Pag sinabing branch na lang, nagluluwas kaya nagulpi duman ang nagtitindaman sa plaza. Pandua o pantulo lang nindun lugar. Kung pagbibigyan kaya gabus, mayong enough space for everyone. So si naging discussion kasi task force na pag-create pagbibigyan gabus as long as gabus iyo lang to ang pwesto ninda. Sa iba pang bareta, sospek sa panggagadan sa sarong 13 anyos na daragita sa Milaor, Camarines Sur, nasa ngatan na subuot nin kasong murder. Lokal na gobyerno kan Milaor nagtaonin tabang sa pamilya. Ang detalye sa Ramontas Report ni Cristina Valenzuela. Murder ang kasong isinaangat kay alias Edward matapos ang insidente nin panggagadan sa 13 anyos na si alias Ashley na taga San Antonio, Milaor, Camarines Sur. Nasa custodial facility ini kan Milaor Municipal Police Station asin nagsayo maining mag-atubang sa kamera. Mismong si Mayor Bing Yustidijos ang nagkumpirmar kaini sa Janan TV 48 Naga News Team. Yes po, na-file na po last week po, Friday, kung di ako napapasala, na isampa na po ang kaso kan PNP Milaor. Anong kaso mo? Murder po. Sa ngunyan, pinagahalat pa kan pamilya kan biktima ang medical certificate ni alias Ashley. Kung kaya di pa masabi kung nahiro ang minor de edad o may pangmumulas siyang nangyari. Alagad base sa death certificate kang minor de edad, seryosong tama sa payo ang ikinagadan kaini. Ngunyan na aldaw, sabi sa kuya, mayo pa po. Na nangyari. Pero base po duman sa death certificate kang aki, grabe po ang trauma na nangyari sa iyang payo, kausa kan sa iyang kagadanan. Sa lado man kan lokal na gobyerno kan Milaor, tulos man nagpadara ning tabang pinansyal ang LGU sa pamilya kan biktima. Susog sa alkalde, mapadara maning tabang ang gobyerno probinsya sa pamilyang nabayaan ni alias Ashley matapos ang naging pag-urulay ninda ni Governor El Rey Villapuerte kanaka. Si Governor El Rey, isinaysay ko po sa Sangguniang Bayan, yung po sa opisina, nakipag-meeting po ako sa DSWD Regional Office. May padara na din po sindang 10,000 pesos na tabang. Uto na po, pinapahatod ko na tulos-tulos ngayon na aldaw. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa police report, selos ang pinagpunan kan mainit na diskusyonan kan sospek na si alias Jose asin biktimang si alias Will, parehong residente kan Baaw, Camarines Sur na napuli sa pangsasaksakan sospek sa biktima na tinamaan sa walang daghan kaini. Nangyari ang insidente sa Barangay Santa Eulalia, Baaw, Camarines Sur pasado alas 6 nin banggi kasuudmang Domingo. Tulos man dinarakan na nagrespondeng personahe kan MDRRMO
Baaw ang biktima sa Bicol Medical Center. Tulos man na aresto ang sospek, nayaon ngunyan sa kustudiya kan Baaw PNP. Daiman pinagdetalye sa report kan Baaw PNP kung si Isay ang pinagselosan kan sospek. Sa iba pang issue, ang mga nakatambak na basura sa gilid kan C5 Road sa Banwaan kan Milaor, Camarines Sur ang padiit-diit nang nahakot kan lokal na gobyerno kan Milaor sa tabang kan Municipal Environment and Natural Resources Office. Sinabi ni Mayor Bing Yuste de Dios, maski oral daw ang sa indang paghakot nin basura. Daiman na uubos, huli taigwang nag-aapon, hali subuot sa ibang lugar. Para ma-monitor ninda ang nag-aaponin basura sa nasabing lugar, mapatakod ang lokal na gobyerno kan Milaor nin CCTV camera sa parte kan C5 Road. Actually po, kadakol nagtabang sa Satuya. I-mention ko si Engineer Amaranto na nagpasubli po ng ekipahe. Sarong bakho, asin po duwang darakulaon na truck. Katuwang man po ang Menro Milaor. Hinakot niya to ang mga basura, pinabakho.